Ani thinang chati nwng ani thinang chati nwng ani langma nwng ani hamjakma nwng ani bebak nono karei kebono wanthukjakya ani okhawo nono karei kebono wanthukjakya ani okhawo ani poila tei paithakbo nwng poila ya rifro wansukma kwrak wansukha nwng ani mwkhangni mwnwimung nwng ani mwkhangni mwnwimung nwng ani jotoni slai khapangni tongthok agi ani laibo ani ama afa tabuk ani laibo nwng tei ama afa nor kwthamno ani imang nor kwthamno ani mukthang kaitono obono sano o khorok thamno ani life-ni haksalita tonithung hingke beb song tinini video no nok sajak hingke like comment share khlaina tapokdi tei o channel o kwtalungni tongkha hingke subscribe bo khlaina di hambai।